Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Im Kongnongla. Prime Minister Narendra Modi para koise, sorkar para garib aru dukhi manu khan laga empowerment te dorkar rakhi ase, enaka hoile tai khan para desh laga unnoti karne modot dibole paribo. Economic Times Global Business Summit Nai Delhi te jua kali kotha kuri Modi para koise, garib manu khan laga modot dia service khan kenaka bhal hobo itu te sorkar para wapas bhabana kuri ase. Prime Minister para koise ki desh laga growth khan jaldi barhai dibo karne bhal wala infrastructure dorkar ase, itu karne ekta dangor strategy hisab te infrastructure banai dibole sorkar para wapas bhabana kuri ase. Modi para koise, aji India para physical aro social infrastructure laga notun model ekta tu pura dunia samne te rakhi dise. Center para open market sales scheme niche te wheat laga reserve dam kom kuri di kena inflation rokhai dibole ase. Dam komti kuri dia tu ahia mohina 31st tarik tak hobole ase. Reserve dam tu 2150 rupees te milai kena rakhi dise aro wheat laga alag alag categories karne per quintal te 2125 rupees hobole ase. Consumer Affairs Ministry para koise, reserve price te kom kuri dia para consumers karne wheat aro wheat products laga market dam tu komti hobole ase. State khan para wheat tu Food Corporation of India para nijor scheme karne e-auction te bhag naloi kena proposed reserve price te kinibole paribo. Ministry para koise ki Committee of Ministers para faisla tu banai kena 30 lakh ton wheat tu FCI stock para open market sale scheme te release kuri dibole ase. Sorkar para Khalistan Tiger Force aro Jammu Kashmir Ghaznavi Force khan tu Unlawful Activities Prevention Act, UAPA niche te atangwad organization hisabe janai dise. Union Home Ministry para koise ki Khalistan Tiger Force tu ekta militant outfit hoi kena Punjab te atangwad tu dobara shuru kuri dibole itu laga bhabana ase. Organization para atangwad laga alag alag kam khan te Punjab te manu morai dibole target khan rakhi ase. Home Ministry para Harvinder Singh Sandhu at Rinda tu bi atangwad hisabe jua kali janai dise. Tai tu atangwadi organization Babar Khalsa International logote jori kena thaki ase aro etia Lahore, Pakistan te thaki ase. Tai tu alag alag atangwad kam khan aro bishi tu Punjab te shamil kuri thakia de paise. Central sorkar para UAPA tu August 2019 te bodli kuri di kena individual ekjon tu atangwad hisabe designate kuri dibole laga provision bi milai kena rakhi dise. Sorkar para etia tak te 53 manu khan tu atangwad hisab aro 44 organization khan tu atangwad organization hisabe designate kuri dise. Entrepreneurship aro Skill Development Program niche te ministry para 2 hapta laga ekta training tu natural fiber processing and handicraft making te nijor shamil kuri kena hikai dia tu Jimkhirbos te Kiphire te rakhise. Training tu Kota Tech Skill Center para Nagaland Forest Management Project logote milai kena Divisional Management Unit Kiphire niche te joga kurise. Demonstration karone machineries aro technical jankari tu Kota Tech Skill Center para dise. Training te 30 jon opor para bhag loise. Jun te alag alag handicrafts te cup coaster, containers, carry bags, storage bins, fruit basket aro dusra khan milai kena hikai dise. Divisional Forest Officer Kiphire Chesa Ye para koise, itu nishina training khan tu Convergence Initiative laga bhag ase, jon tu Nagaland Forest Management Project para line departments khan logote milai kena local skill aro resources khan uthai kena hikai dia para tai khan nijor hi sustainable niyom te toka poisa kamabole paribo. Chesa Ye para bhag lua khan logote itu hobida uthai kena itu platform para dia bhal moka tu chelabo karone onurodh kurise. Aru sobse pohila bar desh pura te rakhia Khana Khazana, My Food Heritage, ekta poster aro essay competition tu school bacha khan karne Don Bosco Institute for Leadership Development Dimapur te jua kali rakhise. Event tu Indian National Trust for Art and Cultural Heritage Nagaland Chapter para joga kuri kena India laga dhun culinary traditions te janani parhai dibole aro heritage food tradition te fast food culture laga impact tu dikhai dibole ase, enaka ekta press khobor para koise. Competition tu students khan class 7 para 9 karone rakhise, jon te Dimapur para nota schools khan hi competition te bhag loise. Pura desh para interest khan te 100 awardees aro 10ta national winners khan tu chuni bole ase. North East Chiefs Association General Secretary Joel Basumatary pra students logote khua lua te komti icha thakia, local khua lua preservation kuribole aro nijor poson kuria khua lua pra kinaka effect kuri etu te kotha kurise. Aro aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob karone bhal din hobi.